Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingga tu tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 21 tarík Februari 2026, cónibar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoiekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot soledde Rohingyar mutallek hálotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, ehón ehón e nazi zalem Mog bagiye Mongdur toonot ar toonor atrafot ar Mongdur uttore doine zin Rohingya ókkolor don doulot ókkol accíl, zaga zomin, gór bidha ar guda hañçi, zinore 2016-17 mazé Bormar military council hókumote Rohingya ókkolor uore nosol kuci goijjé dé, ettú basibálla jan basai Bangladecót híjorot gorí aiccé dé aijja 8 bosór óiye. Yárfore zeéñtte 2024ot aiyáre hás gorí Mongdu, Busidong, Rasidong e zalem nazi Mog bagir hátor mazé aiyáre kontrol óiye. Yárfore ehón e nazi Mog bagiye Rohingyar bafdadar dinna don doulot, zomin, gór bidha inor mazé nuwa Mopara ókkol bañder. Duróttu oinno zagattú Mog ókkol aní aníyaré Mopara bañdiyaré Mogor hátor mazé Rohingyar don doulot in habos fanna goríyaré endila gobácakki loi tarár bóli hoóiyaré banaiyaré de féler. Ehón foijjonto hás gorí Mongdut, Mongdur uttore ar Busidongor elakar mazé zin Mopara ókkol bañder, sirif sai saiyaré Rohingya ókkolor zomin, gór bidha inor mazé aníyaré Mog golai der ar Mogore gór duar ókkol bañdí der, ze gór duar ókkol nizor bafdadar dinna Rohingyar zomin, Rohingyar gór bidha ar Rohingya in ehóno Bangladecót ya oinno oinno zagar mazé 2017ot ar 2024ot jenosaidor kotla am, jenosaidottú basibálla oinno mikká sáhara loi de asé. Ehón ze ziyót sáhara loiyé híyanor mazé asé, mogor nizor gór duar don doulot in e nazi Mog bagiye singori lofélai Mogor átor mazé di féler. Yián yián e zalem nazi Mog bagiye aijja háilla beci tez gorí gorédde yián elakar local report, Mongdu Daily News or report mutabek zana giyé. Yárbade arekkán zoruri hóbor. Zalem nazi Mog bagiye ehón Romzan Córifot hás gorí Mongdur toonot ar toonor atrafor mazé kessú Rohingya ókkol asé dé hítarar uore hotódilla pabondi ókkol der ar hotódilla taráttu zorurot lage dé héndilla estemal ókkol gorér. Héçe bútore ehón ehón Mongdur toonor mazé zin mosojid ókkol asé ar Rohingya ókkol táke dé atrafor mazé mosojid ókkol asé, inor mazé maikor mazé azan di faittó. Yár age zeéñtte Mog bagiye 2024or mazé kontrol gorí baade arekbar 8-9 mac baade Rohingya ókkol zin elakat farat giyé, yárfore maikor mazé azan di nuwaz dua fori faittó. Ehón e bosóror Romzanor woktor mazé Mog bagir torfóttu hás gorí zin farar mazé ULA komiti banai diyé dé asé, hítara maikor mazé azan nodibálla ar raittar thaimor mazé mosojidot nuwaz foittó nozaibálla ehón Mog bagir torfóttu mana gorí diyé dé yián elakar report Mongdu Daily News ot leikké. Yárfore aró ar dhákottu e nazi Mog bagiye Rohingya ókkolore hás gorí Mongdu Busidongor mazé dórmo goríbolla azadir sáñte Mog bagiye ijazot diyé en hoi dec duniyar midiya ókkolor mazé e zalem nazi Mog bagir midiya ókkole report gorédde asé, ar héndilla Mog bagir torfóttu elan gorédde asé. Hákikotor mazé duniyar muntu e nazi Mog bagiye hotódilla polosi siyasi ókkol gorér, ar dhákottu ehón ehón Mongdu Busidongor mazé kessú Rohingya ókkol asé dé hítarare sirif 1 sekend táki faron nan foijjonto muckilor mazé félai diyé. Ar dhákottu héndilla ódode Cokto, Mamfara, Aikkafor elakar mazé ziín e hátkana Rohingya ókkol asé, hítarare loiyaré e nazi Mog bagiye duniyar muntu midiya estemal gorí ar social midiya estemal goríyaré hotódilla bahana, hotódilla hálot ókkol foida gorér. Yá ekkán ehón ehón hás gorí Mongdu Busdongot kessú Ruáingga ókkol asé dé hítararé hoyek torika loiyaré target loiyé e nazi Mog bagiye. Héçe bútore ze honó surote Ruáingga ókkol ekzon foijjonto tái nofaron. Arkanor oinno zaga zeénten hás gorí Mongdu Busdong, Rasidong zaga yián zendilla Mog bagiye Mog dec banaibálla Ruáingga sára moksód banaiyé, híanoré fottí segene segene kucícot asé. Héndilla ódode oinno oinno zagar mazé asé dé Ruáingga ókkolór loiyaré yó hotorílla polisi siyasi ókkol gorédde asé. Ar Arkanor mazé aró etorílla koum ókkol asé dé, honíkkor sáñte endilla nogorér. Nazi Mog bagiye sirif Ruáingga ókkolór sáñte endilla gorédde yíano elakar local report, Mongdu Daily Newsor report mutabek zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, e zalem Adom Sodor dalal ókkole ehón foijjonto Arkanottú ar muhajiri Ruáingga kemottú Ruáingga ókkolóre Malaysia nizaibar lalsi diyaré lagatar doriya rasta estemal goríyaré endilla manúic ókkol lizadde asé. Arekbar Bangladecór gormene tokriban gura fuain, maiya fuain ar morot fuain asé dé endilla 55 zoinna dhai uggúare doriyattú gireftar goijjé operecon gorí. E dhai híba ehón foijjonto Bangladecór border guard, coast guardor átor mazé asé. Ar hítara zeéñtte hóbor faiyé, héeñtte operecon solaiyé dé thaimor mazé e Malaysia nizadde manúic iín óti ar tokriban 55 zon Ruáingga ókkol baade fañs zon dalal só e coast guarde dóijje. Héçe bútore e lagatar Adom Sodor dalal ókkole iín Arkanottú ar Bangladecór rifuji kemottú sai sai endilla manúic ókkolóre toiyar gorí, razi gorí, thiañ foicá loiyaré, nizor faidalla buliyaré e maincór zindegi tobah borbad gorí féledde. Endilla ódede Teknaf elakat dalal ókkol asé zaga zaga, ze Adom Sodor dalal ókkole e mojbur óiye dé Ruáinggar jowan ókkolóre ar Ruáingga ókkolóre oiya noiya bail di lalsi deháiyaré zan foijjonto loi féledde endilla dalal ókkol iín. Ehóno fottí zagar mazé e dalal Adom Sodor ókkol mojud asé. Ar hítarattú thiañ foicá asé dé hísafe honó zagar mazé ítara dóra foillé yó ódede algoi zai fare. Ar endilla ítarar fisottú boro boro pawar ókkoló asé, bodda bodda maincór. Yíanolla iín honó forók noforé, mogor honó ottór mazé endilla ódede rukké dé nái. Adom Sodor dalal ókkolór din Ruáingga ókkolóre zobordosti Malaysia rasta ar bidecór bálai deháiyaré din doriyar mazé mari féler ar doriyar mazé dhufi zargói. Iínottú ehón foijjonto honíkka basi nofarér, lagatar wát asé en hoiyó elakar local report, Mongdu Daily Newsor report mutabek zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ruzar foila din Bangladecór muhajiri Ruáingga kemor mazé 13 lak foijjonto Ruáingga ókkol asé dé héçe acanokot foila ruzar din mocohúr futbolar Ozil adde ar Turkiyar raza Tayyip Erdoganor fua Belal Erdogan, tará dunúzon mustokil uggúa thim loiyaré Bangladecót bizit goijjé. Fúañti fúañti muhajiri Ruáingga kemor mazé zetodilla tará e muhajiri Ruáingga kemor mazé Ruáingga ókkolóre kúci dibálla buliyaré kucíc goijjé. Fottí ekkán alhamdulillah, Ruáingga ókkol yíanor mazé kafi mutasir óiye, kiyólla hás gorí duniyair etebare manúic ókkolóre kéla kúlaiye, perecanittú basa ar dipreconottú basa ar zetodilla maincóttu ocánti ókkol aiyé, iín beggúlunore homos kom ek sátolla kessú thaimolla buliyaré kéla kúla fúañijja aijja afosor mazé ador muhábbot iín loiyaré ekkána thaim maincé cánti fa, sukun fa, héen thaimor mazé Bangladecór muhajiri Ruáingga kemor mazé hás gorí Tripal RC ar Ruáingga komiuniti zetará samaji siyasi nomaindigi gorér, ítara foijjonto miliyaré uggúa futbol mec toiyar goijjé, zibar mazé elaka hísafe hár zagattú, hár farattú endilla jowan fuain ókkole, yut student ókkole bol kélaiyé. Íbar rezalt hísafe e boro boro meheman tará bizit goijjé. Yíanot hás gorí 2017 mazé hon hálotot aiccé ar keéngorí aiccé iínoré yó, ar zibáye tokriban 8 din foijjonto sirif nizor don dolot hísafe maa adde baforé hañdot loiyaré ekkúle ek laiyot ezzon ezzon loi Bangladec foijjonto foóñiccé. Yar agottú yó duniyair intarnecenal midiya óti ar endilla oganaizecon ókkole e Ruáingga bái íbaré maa baf dunúzonoré hañdot loi ainné dé yíanor mazé bicí dhoilla sorprais ókkol diyé, gif hadiya ókkol diyé. Yárbaade bái íbaré loiyaré bicí oganaizecon ókkol mutasir óiye dé asé. Héndilla ódede Ruáingga bái híbar loi dol óiye, héndilla alok alok zai zaiyaré dol óiye, fottí cúbar maincór loi, gura fuain loi, maiya fuain loi, ar peliyar ókkol loi, ar alem ulama ókkol loi, ar héndilla iftari gorón foijjonto. kemor mazé mustakil ador muhábbot bicí deháiye, ziín duniyar intarnecenal midiya ókkolor mazé goto háilla lótiyaré ehón foijjonto hedlain hísafe nius asé de asé. Yíanor mazé ekkána goríyaré perecani óiye de, zeéñtte Ukiyattú Koksabazar zaibóilla rud bái garí loi zar muntu ekkán rikcá foronor zoriya cóñçomikká ekkán eksiden óiye, mogor sóiyi salamot Allaye ódode taráre raikké, yárfore Turkiya foijjonto foóñiccé goi. Wozile nize baze nizor Facebook pejor mazé leikké de asé, aplod goijjé endilla muvment din kemor mazé foto wagaira ókkol loiyé, iínor óite ar behterin hotá alfaz ókkol leikké de asé. Ziyán eksiden óiye yían cóñço moço, mogor yíanoré kessú Bangladecór midiya ar intarnecenal midiyaye bicí yíanor ekkán dhoóñr banaibólla bóliyaré kucíc goijjé, mogor dhoóñr no bone. Kiyólla nize baze sóiyi salamot zinda asé, ar ze zagat foóñsa forer hé zagar mazé foóñsi baade tará híanoré e muhajeri Rohingya kemor mazé Rohingya ókkol loi mille de e muvment ibáre endilla bálai dhákottu fet furani loi zahér goijjé de, ziín oinno oinno cóñço moço eksiden, cóñço moço endilla mamela ókkol sóforor mazé óde asé, iín honó cis no. Allaye Rohingyar ijjotoré háni no goré, hom az hom sóiyi salamot eksiden híanottú basi faijjé, zodi óito bóliyaré bicí ekkán boro bodnamo óito. Yárbaade aró bicí dua goré Rohingya ókkole kemottú. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.